Zik FM. Tening xane fodir fo ñaal 16 fo ñaal 16 no ngol mai o xiid 2024. O fog sereer o fog a mbey fasinig moƴta fogol na xaƴta yiif na Zik FM 89.7 mbanu yaare jam. Tokum gidma roog julli no tulere todo alayhi salatu wassalam gidma fap fa yaay. Jegam o ɗaayo maak dako xet fo nuun meen. Ne i mertuna tening fu fadna 22h20 wala 30 dam 0h no émission kam ɓasil meke na Zik FM nu yoona ten fo ndeɓandonga sinig Aliou Badara Dieng fa Mbaye Kalom gidim fop jook fop a njal xeɗan fop itam jam fo salam nda numtoox itam ngeɗana roog o yaal o maado paax te rabdana ina nuun. Dako numtu gidma to xeɗana den kilifa diine kilifa da fo kilifa cosaan ka xeɗan roga miñ na den paam in. Nda itam we adooxna roga wasana den pakaad den a wana den na mbela ɓuɓula arjana. Nda itam basil ne da ngaƴna a ciñ roga laqa den bo ma yaqa faderna. Wano cangaru ka ndef no hôpital mbit no pin ka xeɗan rogo yala safara. Kam naga wa mbin no maad xeɗan roga gaynaak bodo numtuwiid kam ɓasil ne. Nda faaw itam ne meran ma layta we tedanga ɓis na gila saax xeɗan roga wet xa buntu xiiwal den bodo numtuwiid kam ɓasil ne. Joko njal a paax o fog sereer o kiino kiin no gonum fo simangolum ndeɓandonga sinig Aliou Badara Dieng fa Mbaye Kalom a soɓang bo ma refona a ngirooxong a numtoox itam a ngeɗanango yeng jam fo ɓasil ne. Nu anda koye comme neta saxta nu fo ten a refa o yaal Kalom Mbaye Kalom Diouf koy njom fo ngoɗa um xajin te xirooxo fogole a fiyangaan i ndokiid no jeetaay le boya minuit fadka felanga roog o yaal. Kalom Mbaye yaal Kalom Diouf nu yaare jam. Aliou nu yaare jam maxey xirwang. Joka njal a paax Diouf. Maxey jaɓang itam. Maaga met ka itam simin we andoona yee owey nan-gilwa in waxtu feeke i simna den no kon den fo simangol den. Ndet itam simin kilifa diine kilifa aada ke ndefna na saate fe sakwana den ñaan ñaana den roog a wasa den mbamirin. Simna itam kilifa ke ndefna meeke des médias i simna den roog a wasa den mbamirin projet ke ndefna mbamir roog a sotan fop. Ine simna itam we i mbokit na calel ke o kiino kiin i simnang no gonof fo simangolof o kiino kiin tam i ñaanang roog a damtoog no calel ke. Simna i ndefna no mbine simna i ndefna tafil fe wen da mbarit fa jam wena ngarida mbarit fa jam. We andoona itam jirten daabu den da ndef hôpital ke mbaa pin ke yaasam o yaal o fi da mbod fa jam. We andoona itam natu ten daawu den to ref itam coobare den da ndef no ɓay no maad roog a sita den ma dakna no ɓasil ne. We andoona yee den adu roog a jegal den a wasa den pakaad den. We ndetna itam na gila saax anda dik ma toole den a ndakmin na saate fe te ku da ngotit ka itam te ref ka kaana malka den. Tening i ndefo xaye le 27 mai 2024. Meeke itam émission kam ɓasil immeuble Abdou Fatah Mbacké studio El Hadj Mansour Mbaye. Aliou oxu andoona yee itam buga daaba in kam émission ke ko composer ka na numéro itam serveur na Zik FM Dakar 89.7 o composer ka itam na 88 628 89 90 o bës 1 mbala fi 88 628 28 28 o bës 1 o daawa in meeke kam émission kam ɓasil Aliou Badara Dieng fa Mbaye Kalom. Aliou i simna fop mu kiin a waag na ref rek i simnang no gonof fo simangolof i simna o fog Sénégal fop i nqaƴe leŋ. Joka njal. Joka njal a paax Mbaye Kalom Diouf o yaal Kalom. Nda ko numtu laya ye njoko njal a paax o fog sereer. 22h37 minutes in fo nuun a ref ka boya 0 heure a fad ka felanga roog o yaal. Ne Mbaye Kalom a laytuna no 88 628 89 90 o bos 1 fadiid na Zik FM, 88 628 89 90 o bos 1 fadiid na Zik FM Dakar, wala 88 628 28 28, 88 628 28 28 bo ndiik o bos 1 fadiid na Zik FM Dakar. Yoon ka fo kela maakala Ousmane Faye Oussou Ndiol ta jeg ka ta layna nan gilooxin ndet ndako numtuwiid ndiiki. Zik FM. Zik FM Dakar. Zik FM. Zik FM Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Zik FM. Zik FM Dakar. Tigi day am alal te mag gi du am alal, mbaar mag gi am alal te rakk gi du am alal. Te nee nañu boo amee sa kàddu day dëgër, loo wax loolooy am. Nee na mooy faral di indi ñaari doomi ndey yi bokk te wërsëg yi yemuñu. Nee na noonoo bi day bari, waaye bu ñu fàtte ne Yàlla mooy maye. Kii day am, kii du, kii ñàkk, waaye ñaar ñi bokk ndey mënuñoo gënaat ndax benn biir moo leen ëmb. Dañuy ëppante wërsëg te Yàlla mooy dogale loolu. Zik FM. Xaalis du dara. Kela makala Ousmane Faye Usu Ndiol a xalaya no mbog yaay mbit mbog faap na andoona ye mbañir na xa kam fa. Kaate weeke mboga yaay to awa mbañira kam den. Ndaa itam bo ndiik wana mboga faap a mbañira kam den. Te ref itam ka andoona yee i meranga an kam ɓasil ne in, te ref ɓasil ne i mbogna ndeerin, ngeefir kam wa andoona xane ga mbar u niwir o ndeɓ a xeef o maag yam ka xupin tedanga no adna ne seereer a laytan, mbit o maag niwloor ke o ndeɓum yam roog a fi'a te eetun no adna xupin tedanga. A miñanga ta ɓisiid mbañir yamit caaxaan a wata ndig la jofel, oxu xeefoona a miñanga ta fi ngopañ o fog fo oy fade maag kene ret ba ɓisiid mbañir na xane. I nga atan wiin a waay yokorta no mbind leng njofoor jege kam den, te ref itam ka waag ina ñak. Nano goor wa bono rew wa, goor wa mbar ina mbokatoor a yuuɓa ngeefir na taxa xane njofoor jegate kam den, to monte den mbogu yaay fa leng kut mbit da mboga faap fa leng kut. Maaga a wa leyel adna den ba naxa den ba tax da yaq ka andoona ye a maaga o rimel den ne seereer a laytan. Nano goor wa nano rew wa. Te ref itam ka andoona ye a xe ɗoma ririm jaaku wa andoona xane ye roog a fi'a a weñoowa bo ndiiki a sañ'angan ɓasil naaga da boɓ na xane mo or moske jeg kam den. Ndaa xeƴna a maaka o kiino kiin a xoto jana ɓakan ma feluna adna itam a adnina jayin bo mo or na jeg. Kum waru waago ref teen pexey bo a yiifa ka numtuwiid o kiino kiin itam a lasala waroona cooɗo ke ndofo cooxin o ten filek nu mboga ka nu mbaageerna ngaajoor te ref fap fa leng mbit yaay fa leng. Mbay Kalom fogum nanano refkate koy ka i leya fogum me i nangirano ga'a yaam danaka a maya no ɓasil mayu me i ndefna. Waaw, a maya trop to ke da fokata yit a maya. Te refe comme ne eetoona ndiiki alal adna a waa fokat, rew itam a waa fokat, parce que koy itam mais koy dara o calculer ngaan mboga faap mbala mboga yaay, parce que koy a jega pin ka andoona ye fadanga mbog faap a refa mais fadanga maaga o lamtake waagiro an weeke den mbogu faap, parce que ka ngot ko mbi'a leŋ a leya leŋ. Mais ñaare itam o gar no mbin da mboga faap fa yaay, ndiiki sax a mayata ko gara no mbin soɓ xulango xulang a njawa keɓanan ke xulango xulang o soɓ keɓanan, to keene a refa ka andoona ye itam a paso ngamay a fokatranan. O jeg koy na roogo o kiin itam a refanga no mbin a jega na a gartiidangaan maaga rek leŋ ke itam wena soɓiida den ana jega teen wa andoona ye itam waaga itam o jeg o tew o ref fo o maagom mbala o ndeɓof, o tew oxe waagir ke fo ten mbala o tew xaana waagir ke fo xaana, séparation gar. O refanga koy koor oxe nan nena mbay o yenganga yeng rek o tew oxe won wiidanga commencer o maag fo xene mbala neeke fo nene rek o garit kaaga njuyoor a gar. To keene a refa ka ando naye itam a waaga ɓektel xel, parce que koy we mbog na den mbogu dena mbog kaa bo kili. Ten refu ye itam muñarir it ana jega teen solo i. To keene moom a kiimale Youssou Ndiol a leyaan, to itam a maya ndiiki, to itam oxey lawa. To keene a wara waago ɓektel xel a paax a paax a paax a paax a paax. A refa nga itam, parce que koy ne qol ke mi ngutatir naaga am itam a ngutatirtu. O kiino kiin fo ke rooga ci'na. O kiin ko refa no ɗeen no ɓasil, moƴo teew maaga to ref maaga kilifa and naye ku jeg na da ley ba tiga geen nel sax, te leye ngoyo diw, to moƴ ka neew no ɓasil na. Parce que kilifa koy refe no xa kiid de, refe no ndoki maak, na roogo. Roog tena fi'a kiin kilifa. Rooga fiya ngaan kilifa koy, o adu wo itam, wo fe aduna, andi ye koy tame roog ten tegong maaga. Tegi itam we ando naye den maagong, o ande de rek roog ten tegong ma. O calcul xaye, um coox exemple xaye no coté lu xotoona, ko ga o kiinoxa ando naye waaga diriger a wa ando naye waaga a mbagang sax o ndim no coté lu refeena ko refe no koor ke, refe no coté lu refeena, wa ando naye xano leya dene mbi'yo de mbi, to waaga mbango ndimoyo. Mais kaaga roogo ten refu koye. Wo itam ba jeg muk ba kiinoxe itam a jeg o ref ya um wala o ref ba um, to wo fo xoxof itam o xotin tegin no maag we mbala o xotin tegin no ndeɓ we. O xene rooga ci'aan, o xene roog ci'ran, oxu refeer ten rek and nene o xeeke koy ten roog ten adu, o xeeke ref tookum. To keene itam a maya teen ndiiki. Alal adna dara meeke sooma daya, o kiin ɓiske dara. Ten refu ye toujours ma rek o kiino nu te waag na waago demo'oor, calculer ke jegoona, roog ten ci'ongo ten, ke saqoona, roog ten ci'ongo ten. To o kiin we ci xoxum, oxu waag ina ci xoxum, o xesanga ko taar kama ñak kiro tigid. Ten refu ye roog koy tena ci'ta seek, roog tena ci'ta itam. A ci'angang, andi ye ten ciyong; a ñakanga itam, andi ye ten ñaknorong, o tegin na xa ɓay roog. Ndaa ku waag na jega rek, fat njofoor ne. Fat njofoor ne jeg, njofoor ne avant tout njofooro. Te ref ndigil. We mbog na den mbogu, dena mbog kaa kili i. To keene itam a wara ref ka ando naye a wara ɓektel xel. Te ref ndigil. I, o refanga o tewo tolwiid na o fokatran, refo fiic ɗiisa xenan renda. A xoola Mbaye Kalom Diouf. 88 628 89 90. Mbaasnuwa paax a paax bo ndiik a waa dako numtuwiid. 88 628 89 90, 88 628 89 90. O bës 1 fadiid na Zik FM Dakar, wala 88 628 28 28, 88 628 28 28. O bës 1 bo ndiik fadiid na Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Zik FM. Zik FM Dakar. Nee na mooy faral di indi ñaari doomi ndey yi bokk te wërsëg yi yemuñu. Nee na noonoo bi day bari, waaye bu ñu fàtte ne Yàlla mooy maye. Kii day am, kii du, kii ñàkk, waaye ñaar ñu bokk ndey mënuñoo gënaat, ndax benn biir moo leen ëmb. Dañuy ëppante wërsëg te Yàlla mooy dogale loolu. Kon nañu xam ne xaalis bi dara. Kalta ke lama kala Ousmane Faye Usu Njool i yoon ka nan gilooxin ndako numtuwiid te jeg ka ta layna Joël Mbot Sarr. Zik FM. Ngox maak na jaɓe ngoxonde a rokiid no sirla nda yaago to xoxongene ka may doole a doonte na dibato ka salta. Zik FM Dakar. Ngox maak na jaɓe ngoxonde a rokiid no sirla nda yaago to xoxongene ka may doole a doonte na dibato ka salta. Ngox ɓuc ɓala ñene mer ina sunwa bo ngox ndek ndan jegu doole na rokiid so ngox maak na ɓeedan reng yama siisa. Fata waas bo ngox ndek ndan ne tawila sunwa yam ngox ɓuc ɓal wilike to lañ waage ñox to ngox ndek na kawila to ka may doole. Ngox maak na jaɓe ngoxo ndek a rokiid no sirla nda yaago to ngoxongene ka may doole a doonte na diba to ka salta. Zik FM Dakar. Ngox ɓuc ɓaal ne waageera refange yaadna ke moƴna fata ɓisel daral sa jikwel Zik FM. yaama buganga sangi ngox ndeɓ ne ten na sankoox ka. Ngox ɓuc maak na cunga cung bo na ka mbondo ta ɓeeda ngox ndeɓ ne ndax a sankin nda ngox ndeɓ na diba maak ne ba saltin. Ngox maak jaɓe ngoxo ndeɓ a rokiid no sirla nda yaago to ngoxongene ka may doole a doonte na diba to ka salta. Ngox ndeɓ ne ka xolwa roog ɗane ba ɓeedel to roga feeda ngox ɓuj lañe saɗ ke ñoxorel to a yenganga ta leye ka ɓeeda. Ngox ɓuc ɓaal maak lañ nene wil ke dib ke fata ande ngox ndeɓ ndan ne ngox rogo o ɓinu naak saye maak nena tam wel kam naak ke. Ngox ɓuc ɓaal lañ nene wil ke dib ke fata ande ngox ndeɓ ndan ne ngox rogo Zik FM. Naak saye maak lena tam wel kam naak ke. Ngox maak na jaɓe ngoxo ndeɓ rokiid no sirla nda yaago to ngoxongene ka may doole a doonte na diba to ka salta. Zik FM. Joël Mbot Sarr nda yaago to ngoxongene a xa leya no ngoox maak na fo ndeɓ na a doonte yaam koy itam ngoox maak na jaɓe muk ngoox ndeɓ na rokiid kamo siila to mo. Moonte de o ngooxo ndeɓo ngaaga jega ka rooga ci'uuna. Xoox ɓuj ɓaal ne waageer a refange yaadna ke moƴna fata ɓisel daral sa jikwel. Ndaa koy yaqane itam ngoox maak naaga mbeeto mbeet a xe fexeyana ndeɓ na. Ngoox ɓuj maak na cunga cung bo na kambondo taɓeda ngoox ndeɓ ne ndaxa sankin nda ngoox ndeɓ na diba maak ne ba saltin. O te xaag kene koy ref falay o nano lamtu ndaa itam o caxo. Jaɓe ngooxo ndeɓ a rokiid no sirla nda yaago to ngooxo ngene ka may doole a doon te na diba to ka salta. Ngoox ndeɓ ne ka xolwa roog ɗane ba ɓeedel to roga feeda ngoox ɓuj la ñesa ke ñoxorel to a yenganga ta leye ka ɓeeda. Daanaka o sakangan no xa ɗelem ka cooxang ke wiin we yooɓna leya ye oxu warna faño fogo fa mbag yaam a yooɓa teen itam no ka o refa daanaka saɗakinooxa ten fo ku ta waagna ref. Wana mbexeyanang mata yaqoortina rooga anda ye o lay ange ten njolor ga a den fang gim ko gino. Ten tax itam ngoox maak na ka cunga bo rooga yeng ta rok kam o siila a waago fexeyen ke refna ngooxo ndeɓo nga. Ngoox ɓuj ɓaal lañ nene wil ke dib ke fata ande ngoox ndeɓ ndan ne ngoox roogo o ɓinu naak say maak le na tamwel kam naak ke. Den tax taga ga e ngoox naaga daanaka o njirñum maye kam o siile. Silook itam eetu ka ngoox ɓujo ka doon na te itam ten refu ye pexeyum faaxeer yaam rooga fuudangaan rek xana fexeyan ngoox ndeɓ na. Ten tax ta dam o ten Joël Saré fexeyna ten ta ref ka ngoox naaga ɓisel dara la jikooxel a fi'angaan yaqke siile. Yaam a fexeyananga ngooxo ndeɓo ngaaga bota waan xana jeemin no lakas ngendum. O nano lamtu koy. Zik FM Dakar. Ngoox ɓuj ɓaal maak lañ nene wil ke dib ke fata ande ngoox ndeɓ ndan ne ngoox roogo o ɓinu naak say maak le na tamwel kam naak ke. Ngoox ɓuj ɓaal lañ nene wil ke dib ke fata ande ngoox ndeɓ ndan ne ngoox roogo o ɓinu naak say maak le na tamwel kam naak ke. Ngoox maak na jaɓe ngooxo ndeɓ rokiid no sirla nda yaago to ngooxo ngene ka may doole Zik FM Dakar. Na diba to ka salta. Kalta Joël Mbot Sarr i yoon ka nan-giloox yal puxam ta ref ye Diouf ta lay no yaay i numtoox ka nena feede faak andoona yee ten re'u fête des mères a ref ñaal ne da nqotna ɓakandin ririm rew we. Yaya boy waay jangni ndeɓandong. Mi koyum dame itam yaya boy daanaka ñaalo ñaal bés a waru ref no ten yaam o leŋ na in jege ndabid no tiirim. Ay waay den na yoqa. Moƴta koy yaay xeɗan ka den rek roog a miñ na den paam in a ci'a den o wod itam bo da maad o njirñonga ndaa itam we roog a fi'na xane ririm den a adoox no mbind ndigil xeɗan roog a ci'a den a qeeña ka da muñtuuna. Yaya boy waay jangni ndeɓandong. Baay boy waay waay jangni ndeɓandong. To itam mboolem ku da ñaanna Ay waay den na xeɗan ta soɓa den ma da mbondoox na no mbind ndigil. Adna ref nen nan-giloox a Vieux Diouf numtuwiid. Ndeɓandong. Dakar. Baay boy waay jangni ndeɓandong. O feeto la feet ay waay dena yoqa meen waaw. Zik FM. Oh yaaya boy waaw jangni ndeɓandong baay boy waay waay jangni ndeɓandong o feeto la feet ay waay dena yoqa meen waaw. Oh yaaya boy waaw jangni ndeɓandong baay boy ay waaw jangni ndeɓandong o feeto la feet njegel dena yoqa meen waaw waay. Oh yaaya boy waaw jangni ndeɓandong baay boy ndeysaan jangni ndeɓandong o njaƴa jangangeer ay waay nero fela dimlen waay. Ah yaaya boy waaw jangni ndeɓandong baay boy waay yo jangni ndeɓandong o ndeɓa jangangeer o nero fela dimlen waay. Ah yaaya boy waaw jangni ndeɓandong ay oh jangni ndeɓandong o ndeɓa jangangeer o hokkata to yawar waay. Ah yaaya boy waaw jangni ndeɓandong baay boy woo jangni ndeɓandong o ndeɓa jangangeer ndegel ka toto yawar waaw waay. Ayo yaaya boy waaw jangni ndeɓandong ay baay boy oho jangni ndeɓandong o ndeɓa jangangeer ndegel ka toto yawar waaw waay. Ayo yaaya boy waaw jangni ndeɓandong baay boy woo jangni ndeɓandong o njaƴa jangangeer o nero fela damtel waaw waay. Ah yaaya boy ma jangni ndeɓandong ah baay boy jangni ndeɓandong o ndeɓa jangangeer ndegel ka toto yawar o waro. Feeto la feet dena yoqa meen Zik waay. FM. Feeto la feet dena yoqa meen waay. Feeto la feet waay dena yoqa meen waay. O feeto la feet waay dena yoqa meen waay. Feeto la feet waay dena yoqa meen waay. Feeto la waay dena yoqa meen waay. Feeto la da yoq meen. Zik FM Dakar. Feetola da yok men waaw. Feetola waay da yok men waaw. Zik FM. Feetola feet da yok men waaw. Feetola feet da yok men. Feetola feet da yok men waaw. Feetola feet da yok men waay. Feetola feet da yok men waaw. Feetola feet da yok men. Feetola feet da yok men. Feetola feet da yok men. Feetola feet da yok men waaw. Feetola feet da yok men. Feetola feet da yok men waaw. Feetola feet da yok men waaw. Feetola feet da yok men waaw. Zik FM Dakar. Feetola feet da yok men waaw. Feetola feet da yok men waay. Feetola feet da yok men waaw. Feetola feet da yok men waaw. Vieux Diouf Feetola a feet layano tirim fopa yar no ndeɓandong feet mais o ɗeetangan koy danaka waaw. Ririm wa ka da mbar ina mbi fop a mbi'an Yok men ba. Xëy na itam kay tolor no jamano fa andoona ye in mboɓ ne ndiiki jaaku kam in pour da nan problème o ne toubab a laytan ndaa koy roog a faaxa i yoon nan gilwin tewo maako xa no ngel na Djilass ya mbaat Sar Djilass ndeɓ no kiina dolooka 88 628 89 90 o pog no yaare jam waasnuwa paax bo ndiik wa dako numtuwiid 88 628 89 90 88 628 89 90 o bos 1 fadiid na Zik FM wala 88 628 28 28 88 628 28 28 bo ndiik o bos 1 fadiid na Zik FM Dakar. Zik FM. Zik FM Dakar o pog no yaare jam. E noon mbiyu. Jam soom yaal mbine. Noon mbi ko mbiye dara. Jam soom i njegu moos. E mi xoyit tene fe passé na Boubacar Diallo o yaal Sokone. Boubacar Diallo Sokone leya ndigil. Noon mbi koy. Jam rek kay moos Diallo. Content nam no émission ne de. Meke uptuwa paax waay yaal mbine. Siyanum sereer fop fulane we. Iyo. Manu mbiye dara. Jam soom i njegu Diallo. Joka njal a paax. Waasnuwa a paax a paax joka njal a paax koroxe Boubacar Diallo maaga no ngel na Sokone xirwa o fog Kaolack fop yif saret no xarit in Didier Bathie Samba Ndour maaga na Diine Ji FM na Kaolack o fog kawon mbanu yaare jam. Zik FM Dakar. Zik FM. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. 23h17 na Zik FM 89.7 Yambat Sar Djilas a laye ndeɓ no kiin a dolooka ndaa itam a fi'a no ten seede a ref ka andoona yee itam o tew oxu refna ko waaɗan moƴka itam no ɓasilof yaam ne ta laytel ka de a layanga ye diwa faaxa de lamti fog wa ndax de layun a damanu diine um a fonka riiri mum a ñoowta ndigal fap fa yaay fo we ndefna maagum bo da mbaago seede an ndaa koy fop itam ririm wa njalun no mbinna ten ref calel kaaga da yaakaarna ba ngime itam a refanga ndigil moske torox no ñoow duniya te ref ka andoona yee o ɓiyo ɓiy itam warano waaɗa no ririmof Mbay Kalom a layan ka ñoowe mbugna jeg keer yaam torox keer mais kaaga ka ref ka falakna fat barke fapa adoox calel yaaya ndeef ke yoqna fop i mbaas no xa ɓay roog Mbay Kalom koy ka xij lool xaye te tax moom fa lene maye xëj na o saqa calel no kiin refiro jambuur yaam nu anda ye xan i ngar teen te paam nena samedi fe inoortina te ret u saate um Kalom a faknoogu njom coono fe na damin koy xëj na mi sax bug am te ñootnoox a faño garum gar jal ndaa itam te refu kaaga saɗakinooxa baa gar tax ka geƴnuwa siisale rek ndim dem te daan meta moof na Mbay Kalom um nana ke Yambaat Sarr a seede na de to ka jeg solo ta jeg solo ta refe o kiin waajur ndofe caaxaan wallaay ndeysaan nene ga'a Aliou o jega nga ñaan waajur ɓasilal dara ñakiro dara no adna wallaay ten taxu ga'a waajur refe caaxaan ga'a neke ga'a ga xaye refe faap refe yaay caqangaan ko fonkan Aliou bo anda njiriñ waajur rek te goɗong te goɗong o soog ricwa mayu sogo ricwa wallahi taxu bo refoona fo ten fi effort ke goorgoorlu ten bo mu ta itna te ret parce que o kiin waxtu rek a jegu a retanga rek waxtu fe fadanga bo te retna a xaƴangang meen rek dara jam ak salam a xot ko jega ten refu ye waajurof bo de ngidmonga rek daɗa ten refu ke ando naye ten xupna priorité no kiin ten refu ye waajurof e caxaan we ando naye den adu we ando naye itam den adu waajur den den adu rooga yirmande a jegala den amin ya rabbi amin te soɓik na fop we ando naye itam owey waajur den rooga wasa den meen a ci'a den o xuuɗ amin ci'a den o wod amin waajur refe caaxaan a kiɓale Mbaat Sarr a jega solo trop waajur refe caaxaan wallahi wallahi Zik FM Dakar. Amin. in a paax madame Camara Tening Diouf maaga no ngel na Kër Massar. Mba yaare jam tew o paax xirwani in a paax ɓasil ne o yeng jam. Yes Ndoura Wal Mbegane no ngel na Kër Massar. Mba yaare jam ya boy xeɗan roga xaƴong pam in. Kam naga ɓasil na jigéen wa o ndeɓa ci njes mbay guitare xa ɓiya xa teɓandonga xa bo xa tokora xa mba nu yaare jam. Grand Ablaye Faye delu dina ñaanal bu baax a baax suufu Touba itam sedd sa kaw. Yàlla na borom bi teg loxo ci njaboot ki nga bàyyi ginnaaw. Serigne Faye ci diwaanu Petit Mbaaw maa ngi lay siyaar bu baax kilifa gi dellu itam di sàkku ñaan saa su ne. Astu Diouf Ndeer no ngel ne jàmm a gën waa yaare jam tew a paax xirwanaam a paax xa tokooraxe in. Yaare jam koroxe Madi Jeng. Mama Martine Diouf no ngel ne komiko mba yaare jam ya boy. Tawaja aj na makatal mu karam xeɗan roga doonong naan at jam to itam mboolem kunu nged na maak xeɗan roga yàlla jabin a fokat na in ino fop waay. Xirwana paax Ndey Ndour no ngel ne komiko mba yaare jam xirwana Motoko Lamine Abdoulaye Fombat ko njala paax jam fo nuun. Daba Wad axe no ngel ne Caaroy mba yaare jam tewoxe xirwanama paax a yàl mbin fo ɓasil ne joka njala paax. Recinum madame Diouf Ami Wad no ngel ne Yoff Basirou Ñing alias Ibra no ngel ne Dalifor o fog sam xayoox nu yaare jam Fatoumata Sarr mba yaare jam no ngel ne Mbambilor xirwanama paax a mama Aïssatou Samb wecinum o ndokores bébé Mouhamed Tine xeɗan rogo yàlla fi ino maak diine o maak adna no barke no turando of. Babacar Ndong o yal Sangare no ngel ne Cyprès mba yaare jam koro paax xirwanama paax o chéri le in fo ɓasil ne njoko njala paax ngel na wo kam yam président Pape Seck o fog jal ki jeg mba nu yaare jam. O chéri Lami Ndey Koura Ndour maaga na wokam na cité avion wala boog cité Batrin mba yaare jam xirwanam xa chéri xa teɓaxa Aïssatou fo Juma wecima jam wale famille Pape Cheikh joko njala paax jam fu nuun. Xel na Grand Dakar yam Massirou Wami François Ndiaye o fog no bandan Michel Ndour xirwanamo chéri le in Marie Diouf nda itam wecimo chéri la Kasola bo ndiiki Marie Diouf o Moïse Biram Ndour Papa Ndour mba nu yaare jam o foga ngoj lem njoko njala paax jam fu nuun. Paul Faye na unité 17 na Parcelles Assainies mba yaare jam koro paax wala bok unité 21 o fog jaareex rofange xasid Bikol njoko njala paax jam fo nuun. Bo Sangare Ndey Soxna Gueye no ngel ne Grand Yoff mba yaare jam tewo paax xirwanamo tewo paax o xeene itam te ref Njuug Juuf o xaaga o Semre so o fog Fisel Mbaɗaan o fog Diop njoko njala paax jam fo nuun. I ngoto pog sogo mban no simin no pog nu yaare jam. Koroje. I Faye. Yaare jam waay. Jam soom kay Faye Biram. Ay content na de. Joka njal a paax waay Faye. Namo yaare le. Jam soom i njegu. A no mena jam paax. I alhamdulillah kay. To cegere soxay na jam I paax. axena jam fa mayu moos. A te animé ona me daal ci'anamo ten bata may. Joka njal a paax waay. Suñu Khadim in fop na jam rek. I awena jam fa mayu kay alhamdulillah. Alhamdulillah ta mbay kalom garide xaye. Axa kay axe nananga paax. In way siyaaranga paax de. Aja in nak nang ziare fe mayu waay. O ɗayo maak na nuun koy. Aja in mayu content. Waay. Wax dëgg émission ne koy ka laacamo de xane ne koy. Leya ndigil waay. Anim xarim ɗaap yo xaye neke. Walay xane de danaka i leya rek no mbog faap wala mbog yaay nena mbañra a ngeefra kam den. I ga koy ke moƴana waral koy Alioune Badara. Te ref am amane alal. O jegole. I o jigole de. Walay ndeysaan. Xu jigna te o refa o maak oxe. E xa caaya xa tamle o. I ya ana far fo o xaana. Fo oxe jigna. Ba ana far fo ten. Ndeysaan. Ngaajir a gara. Wallahi. Na koy xu jaak na te yiif. To ande alal. Refe dara. Ware fokatong fo ben doomu aadama waxtu mo fog tona yaay fa faap. Wala fog fo ten mbin leŋ wala fog fo ten saax leŋ. Iyo alal neene. Te waro jaamoo te suñu borom. Ndigilo. Kon koy garidanga tabiit na o ɓayof. Te fokat te jaamoo te roog. Ndigilo. Te fokatong fo kam wiin we yit. Na alal leŋ ba xaajong fo wiin. Te ref ndigil. Yaam suñu borom ka ɓango ten rek. Te ref ndigil. No xa ɓay no kiin a xottuna ɓicoogir no xa ɓayof. A waano ñak o feet. Waano ñak lakra la. Kon yaasam daal roog a ci'a in te xeeñ muñir. Amiin yaa rabbi. A ci'a in te xeeñ ra andoona yee ali saqne alal i mbog na fo fog. Amiin yaa rabbi. In way siyaare a paax koy. Joka njal a paax. Ta koor oxe Cheikh Thiaw horaire. O oxey me de. Simnanaam o ten a paax waay. Khadim Diomin fop koy Bara Ngom waay waay leya ndigil Bara mo i ga ara. Fop koy Abdou Diouf in. Leya ndigil. I simne fop Fissel Mbadane fop koy. Fop joka njal a paax. Jërëjëf Dieng. Joka njal a paax o yeng jam. I Saliou Thiaw itam oxey nan gilwang itam a paax. Saliou Thiaw leya ndigil de. Ndeysaan leya ndigil. Jërëjëf. Joka njal a paax o yeng jam Faye jërëjëf merci beaucoup. Joka njal a paax koor oxe Aliou Faye maaga no ngel na Ponti simnanaam ngoor ke fop waaye Bara Ngom o yaal refan ten moom jamano kaana rek i nga'ra Cheikh Thiaw horaire Souley Thiawin ngoor ke fop Abdoulaye Sarr yaal Sacré Cœur i saret itam no Abdoulaye Sarr yaalo Ndaƴri simnanaam a paax rew we fo ɓasil ne. Boubacar Ba maa ngi lay siyaar bu baax sama waaji Ibou Mafe taximan ci aéroport international Blaise Diagne yow itam maa ngi lay siyaar siyaaral ma bu baax a baax njaboot gi na leen sunu borom aar sàmm leen ci kaw tali bi waaye itam def ci seeni poche lu ngeen yóbbu seeni njaboot jaa ngeen jëfati yéen taximan yi bàyyi xel jamono ji Zik FM. Joka njal a paax baylaat soirée taximan maaga na zone de captage joka njal a paax. Joka njal a paax Boubacar Diallo na Sokone xoyti ina tening passé dako xoyit xaye. Joka njal a paax itam koroxe jegan ñan maaga na Toucar Cheikh Babou Diop taximan joko njal a paax. 23h31. Bay Kalom Diouf fo fogola. Aja simna koy we andoona yee den refu itam teding fe passer na meeke. Yala Toucar jegan ñaan. Ten wetu ɓaak ole in teding passer. Cheikh Babou a garid taximan Aliou Faye fe rokiid na ndiik yaal Fissel Mbadane. Tening Diouf Madame Camara a rokiid Baye Lati itam. Soirée a rokiid fa Boubacar Diallo fe rokiid na ndiik yaal Sokone. Aca i simna den a paax a paax ten den rokiid tening passer. Maaga yit ka i sim itam we andoona yee wene nan-gilwa in. Mu kiin a war rek i simnang simna itam a Tening Diouf Madame Camara simna itam Ablaye Sarr yaal Ndairi. I simnan a paax simna itam we andoona yee dena nan-gilwa in fop. Simna koy fog kalom ret itam bo Diouf Thiadiaye. Soɓ maaga koy a ya Omar Ñing maire Dione ina simnan a paax maaga fodu tening fe passer na. Ale émission ne ka nan-gilwan bo nene fagu. Vraiment itam ina simnan a paax a paax a paax ya Omar Ñing. Omar Ñing a rokiida émission neke a cafa ɗak meke i simnan ye um ale vraiment. Ka leyaame daal a koom toujours yun mbet na boyan pare kaa kam nan gilwan to theme ke itam a njega teen solo ten refu itam maak we ndeta nga ba itam a nan gilwa in ten refu yee mu kiina waag na ref rek nan gilwa in i simnang. Anda o lem leya toujours rek sereer ka leye o lima nga waaga juum wala bo te itam o ɓasil naange lima ndaa ko waago gap o kiin rek ne gunum ndaa me i toluna fo wiin we parce que koy vraiment itam i nga'a mu tourner oona ka i nan gilwa nuun ka i setana nuun ten refu yee itam i mbaag angaan mu kiina waag na ref meen i ndef mu kiina waag na ref mu waagona far i moofa nga meeke rek xa i ngar bo mewo simnong parce que koy sereer ka leye oxe na leya o xene nan gilwan a soxla u oxe na leya o xene ɓaatan xalaat itam a soxla u ten refu itam mu kiina waag na ref rek i simnang a paax maaga mat ka itam simin o fog kalom o leya nga mbay o teg teen kalom mba Faye kalom Ndofane mbine Ndiana Felane bo rok kama ngayoxem simnama den fop. Fede faak jega maaga evenement leya ndiiki xa i ngarid teen ndiiki mbaago mbaxtaan teen parce que koy vraiment i nga'a kene ke a paax a paax a paax a paax i simna o fogole mu kiina waag na ref rek nan gilwa in i simnang itam no gonof fo simangolof simna fan club Mbaye Kalom 100% Ndiomb i simna o fog Senegal fop Seynabou Sene madame Niani we ando naye waa maaga fop i simna den Ablaye Sarr o Ndair in Badou Faye mbin Yoro Cheikh Ndong Yaal Londior i simnan a paax simna itam o fog Senegal fop Samba Ya May in fop i simna den Maas Yaal Ngel Madou Fall taximan Yiro Diop a mutem itam i simnan ka nan gilwa emission ne fo itam Issa Faye Yabo Yabo aca i simnan a paax a paax a paax a paax i simna o fog Senegal fop mu kiina waag na ref i simnang no gonof fo simangolof i ngaƴe leŋ. Simnan a paax itam Marie Faye maaga na cité Aliou Sow na Golf. O fog Niakhar Patar saret no ndeɓes Abdoulaye Ndiaye maaga no ngel na Jajak irwanamo cigen in Fatou Ndiaye fo o chéri le ino leene njoko njal a paax jam fo nuun. Ngayoxem yif saret no tonton Bernard Ngor Ndiaye xeɗan lanka ɓuuɓ tokum a paax itam basil ne ta xaƴna ciñ rooga doon ta o ɓay a laqa den bo ma yaqa fadeerna. Yif saret itam no kooro Sandoko xa no ngel na Njaga Ñaaw xeɗan lanka Njaga Ñaaw ɓuuɓ tokum o pog nu yaare jam. Waaw yaare jam nan mbi'e? Jam soom yaal mbine. Waaw Aliou Badara. Waaw. Nun ta siyaar a paax kooroxe. Bara soirée taximan. Bara soirée taximan. Waaw maxey xeɗana o dédicace ole kam samuda trop waay. Waay naaga yo waay ino mbogun yaal mbine. Kalom yaal kalom waay yaal bagalan. Mbay i mbay kalom. A paax a paax a paax. Joka njal a paax waay. Tem le jege solo lool. Naaga yo. Waaw xane moom ka i mbur pour nan gilooxo nuun rek. Ndigilo waay naaga yo. Waaw Dibor Sene wala Dibor Sene a leya Fat Sene a leya nama xooxum trop. A Fat Sene. Fat Sene alo waasnuwa a paax baylaat soirée joka njal a paax dako xirwa nuun taximan ke madame Anonyme yaare jam no saaxole farona joka njal i mba ndayo maago pog nu yaare jam. Jam soom kay Diouf. I waaw o kiina moof na nan gilwang nan gilwa Mbay kam Basir tem no koy no cam no saxe no sutuna rek a leyit na kam xotoona na Ancour ndaa kam ne gisuma teen ne nu leyit na mbog faap nu mbaxtaan tu xaye mbog faap koy kam leye Mbay ke ɗaapuna rew wa yaam o tew xe awo fil takoona o gilgin gar ta salwaye jikkiimo pen anda ye xaaga man mu xotoona o tew doonin ta mbog faap na xana xeƴel te ref ndigil yaam a jega rew we andoona yee o xesanga muura den bata ngar ke ta salwaye o tew rokkatee meen o leŋ soɓiid kiram o leŋ soɓiid kiram roog adna koy ba ñaaƴa ñaaƴ bo ato o tew o lakas doon tama xaaga mbog kaaga mbog faap na moom xana xeƴel yaam oxe salwogoonga ye o tew garke ba garna ɗeetkate xa ɓiya xa o ngenir ne ɗaap ka ɗeet ka ndigilo ten taxu rew we mbaro comme dimle a goor we den yaam feek ka leye julit jega bo naxik ñeme o garanga ref aawo rek anda ye lakas a waaganga soɓta ku soɓeeronga taaga yo bénéfice of o ndaa refe ye ba refe jeg fula of jeg fayda of taxu lakas gare o ɓayale waaga bo waag ke daaw o ato lakas. Ndaa ngela adna felanga bo o jeg ka waagoona at rek a garanga rek fat tige mos. Yaam mosin nene na ata o feet mbog faap ne a ndet ba ci'rita teen ngor tiganam ngoro tew. Yaam waaga leye mi bom fudna diw fene um fi'ka ngoro tewes. O xaana yit a waaga leye mi bom fudna o xaana fog faapes nene um ci'ta ngoro tewes. Ndaa koy kene aussi tolaxanga eetaan ke ka nande fo ndiiki. Mi de mu refuma kam tiitarwa ye mi ye'es ka jeg o ken. Kaaga moom ngen naaga ye'es ci ngoro tew na. Ga'aano. O kenuma jeg taaw fa ndew. Ba es a ne'tina a maye ñaas. Ndaa yaag kaaga foogaam ee a jegatanga yo maye. Est ce te bug'um o lay sax est ce que kaaga xe jegata bo mbog faap nene na in den na fadwa in to in mbogu faap fa leŋ. Ga'aano mi chaque fois kene ka refa kames bo mi um ga'anga waana ngenra a kam leye kene wax deg ware ref ka rafet yaam o ñoowole ka fad. Te ref ndigil. Ku refna mosan ka waaga ngen roog na den fop a ndeta te saqina den a reta ndaa mosel nene kene kam leye a betandax nogoy ke moom. Walahi. Betandaxa nene même i ndetanga no arrière petit fils kene xana mbaago leya ye a diw kat diw fa diw nene. Te ref ndigil. Ka jeg exemple ka andoona yee bo ndiik waagano xota comme référence comme exemple. Kene taxu ngener ka dooninum sen. Te ref ndigil. I ke wiin ne da korof a garanga ba at ngela ndef yo leŋ ɗiisora ndaa itam des fois aussi problème ne ref te na rew we de no koor oxa refa. No goor we. No goor we refa. Yaam o garanga o ref na ndok Dibor leyne a ke ji'uma oxe oxo fele maaga waxey ata problème yaam a inwanga o feet a salwa ye mi waagu jaw anda ye kene te soɓ o laytan sax an keke taxna. Walahi. Kene fop oxe teen ka jeg goor we koy nu mbasanaam ndaa nuun moom xoƴu koy ka may ke feek waxtu fe xay reta koy to Mbaye wara lay na njom ne ten to lakas oxey gara. Non jege problème nene rek yoon lakas nda anda me wax deg moom vraiment jege problème. Iyo in jërëjëf joko njal a paax. Walay leya ndigil rogo yàlla andan caaku xa yaqwan pin ka xane ino goor waayo ke i leya ka may. Kaaga ref exemple na andoona itam awa lay rew mayu mbaaga mbaas teen yiif to itam mbay kalom ka lay ka jeg no o njiriñ o ɗeetangaan mu ngeñir a jeg na mbañir a ref kamana naqir xa caf sipir xa can maaga foogaame jam jeg kate yaam o kiino kiin te yit ka asa xa ɓeem ka andoona yee ka tax ka njofoor jeg ke a ndeer den fo fog faap den waaga kene itam a ref kaana yaqa mbin. Ta may trop. Ngendatir fog warsako rek Mbay. Fog warsako de fog warsako de neta leyna ley madame Camara maxey simna feda leyna ley ten ref ten ndigil ga i vraiment ka ref ka ando naye a maya trop to koy nene ga'a ga Aliou nda koy kete leyna itam no poñ fe te leyna no in goor we a leya teen faley fa jeg na solo ga'a a jega goor wa ando naye mbaage saq rew ɗik. Ndigilo. Parce que o refa nga o koor refo koor nof leŋ rek waagiro saq rew ɗik o refa nga o koor tam to jegiro motuwaay waagiro saq rew ɗik parce que o kiinoxe toujours man ne ga'a koy Aliou o ƴiƴ ka ref meen rek ndaa o tewo xa bug na ngenel jege. Te ref ndigil Mbaye xoti pogo xeene. Zik FM Dakar 89.7 alo. Alo waaw. Alo Diop. Yaare jam waay. Jam soom jego. Aw noppaluwa fo rek. Axa. E mba noppaluwa. I ñootnuwaam waaw. Signanaam o koor oxene jeg waay. I a njal a paax yaal mbine. O nanang. Jam soom koy a wax deg koy ken mbi'o xëy mosa xenay. I axa waano ye. Jegaan a Toucar. A jegaan maxey simnang ndiiki sax jegaan a Toucar. Maxey nan gilwa nuun sax. Jegaan Joko njal. Jërëjëf yaal Toucar. Kontaan naa mi o kiin calel rek. Axa. I a weeranga fondu. Ndaa ga o saqa calel no kiin. Axa. Ba jeg dara no ka layna na wo. Te ref ndigil. Cali rek. Calange koy a felanga wondu. Te ref ndigil. Um calel moom. Jali rek. Jali rek. May ga ka jala. Te ref ndigil. Leŋ jal ke bo xon. A. Walay ndigil, walay ndigil. Te ref ndigil. Tam xoyit. Oxe ke jeg ma ne leye xoy me ndaa ka xij. Walay ndigil o ka xij de rooga andan. Wax dëgg dayaam it trop. Walay. Jërëjëf. Joka njal a paax ñaan. Simnanaam o koor oxe jeg oxene. Waay joka njal mi na leya fo wo joka njal a paax ñaan. Jërëjëf kontaan naa. Jërëjëf meke xuptu. Merci beaucoup. Jërëjëf o yeng jam. Ayca waxtu fa ƴufata 23h42 minutes. Aliou Faye al Ponti o pog fa pof kate te ci ong kene. Salmon fo njambaar na. Ndik i ngar koy no njom ne njeetaay ten fa Mbay Kalom. 45 minutes na Zik FM 89.7 ngarkata no njom na kalta Mbaye Ndiaye no ngel na ɓaako ɓoof yoon ten no Salmon no Salmon a madoga a refo maad ne Bassirou Diomaye reftuna ke jegan ñanaloog na xatoor jeg keer koor warkiro jala xes wo ndoox no xaro yaakaar ka fi ka o maada fañ ta soom i yoon nan giloox kene. Ndet no ngel na Kalom yoon fa Mbay Kalom production no ke te fiyoogna samedi fe inoortina a jopir fo le 25 mai 2024 te ref njom na andoona yee a doon a tacune xarɓeen ɗik te ref 100 000 francs fo naak ɓetu tadik. A xaajrandin roogum wecange Mbay Kalom poids lourd ke den njeg'u 60 000 francs fo ke refna itam naak ɓetik. Naak ɓetik i. Poids léger ke njeg ke refna 40 000 fo naak tadik. Fo naak tadik waaw. Yaago jofafulim maak de. Naaga xaajite. Alors njom ne nama saxti u fo te ref kaaga comme wo anda ne ta deme. Aca Aliou maxey simnang a paax itam gidmang vraiment itam ga'aam calel ke a paax ga'aam a kena ke. Naaga yo. Bom reta fen itam mbinem geenu ka meke rek i ndefna meeke na Zik FM D-Media. Simno yaal mbine koy président Bougane Gueye Dany simit le personnel. Vraiment itam ke xotna direction fee, Yaay Tuuti in garid na Junior in, Evelyne in Grand Simon in fop, i simna fop, i nga'a kena ke. Parce que itam vraiment i content na a paax itam. I content na parce que koy Aliou, o kiin jege dara me jala fo itam we ref toona. To grand Aliou Faye simnan ma paax fa cuun fe ando naye den ngar uyo. Vraiment itam a ngarid des média, a ngarid a njang programme ne Sen TV fop maaga. Kaaga i jega fierté a paax a paax a paax a paax, simna itam fop le personnel. Vraiment itam Junior itam a fi'a teen itam jego fa jegu solo. Vraiment i content na teen a paax a paax a paax, content na wo. Content itam no fogole fop itam. Aliou saate es re'um feede faak te ref Kalom. Kalom nem leytan toujours rek, te ref saate fa ando naye maaga genum. We an na simangoles itam maye. Te ref ka ando naye fierté eso koy it. O leyanga mbay o tega nga ten Kalom rek kam content na parce que koy itam mi soom refim ma. Ndaa koy o kiino xot na koy bo xoytel gon saxof bota law. Kaaga gidma roog a paaxo ande itam roogo yit. I maxey simna o fogole fop, ga'aam itam o fogola itam na ndamit na bes faa. Aliou ka i ndef acteur Njom, ndof wiin Njom, ñoowa Njom, ndeta no saate ke itam ga itam ne com ke mbi'a no saate ke te facteur de développement. I ndet itam leye kene xa i ɓisin no saate in. Vraiment i ndet u maaga itam i mbooteta yit. I mbooteta o fogola fop itam a ndamta. Machallah. I waamo ley itam adna ten damuta. Parce que koy o leŋ waago de sereer ka leye e Samba soom waage dama ndok. Kaaga ref ndigil. Ndaa koy neke ga'a ga o kiin moom o jege dara jelangaan wiin we. To o kiin Aliou olem leya toujours rek o xetanga fa mbay Dakar. O naanga ñaam mbay mbala o nana faley no kiin mana xuƴuftina mbay ɗomiram anda ke ɗomaxama no ngel na rimema. Te ref ndigil. I no ngel na rimama parce que o kiino xe soɓidaxama maaga. Maaga waagu an ndax o kiin refum ndax refim o kiin. Maaga kiina and na mbin xam niwel mbala niw ka ndem. Ndaa pour meke o kiino xe retuma meke andiramo mbala o andangama fadaga tiig tadiko o jom ande mbay. Ke jom an na mbay ten refu mbay a girit na. Ando naye o kiina gar maaga xano leye o xeke de meke rime meke genu xa reftu meen. Ten refu itam o fogola fop gidmama den. Simna koy itam we ando naye den ndamu no bes fe fop. We ando naye itam vraiment ke xotoga itam le colonel Abdou Faye, colonel de douane, a ref itam président ASC douane. ASC itam douane itam vraiment fo oxe refna Aliou itam fe magum Aliou Mbodjine fop. Parce que ye i départ na ka i leye Aliou i mbi'e invité d'honneur no Ndiomb ne ga ino affiche fe invité d'honneur ken. Ndaa koy o kiino xe garna no saate o ga ke kiino xe fi'na meen o ande keke parce que Ndiomb ne koy Ndiomb saate ka fop a ande ye recette jege xaalis parce que xaalis fe waage may. Parce que koy mete refna ten refu ye wo ke waagoona jikoor meeke no teeru ke na billet jegin a woora rooge waagiro jegin koɓale xalatino parce que no fogole a jeg ka ando naye jiku kino a billet no fogole itam xano kiina geenu a jeg na te fina o leyne roki parce que wo fo xoxof xano calculer keke de vraiment itam ɓisino pour xaalis mais ko ɓis pour saate fe a fel a fel ten refu ye o kiino kiin kam saate fa o ga ten xoxof a cakartaxe xana njikwa wiin we fo qoox den itam oxu saqna maaga itam njula xano jikwa saate fe mu tutoona saate fe o kiin xan an ke saate fe a rokid kam saate fe to kene ka ref ka jegna solo. Vraiment koy um simna fop toute la presse itam vraiment i nga'a kena ke Xaali Ndiaye in fop a ngara. Xaali Ndiaye in fop a ngara vraiment Mbour Tefes in fo we ando naye vraiment it avant événement fe a ndama teen a mbi'a publicité a mbi'a xa vidéo toute la presse vraiment itam i limanga rek i mbaga juum wala i ñako motid mais i nga'a kena ke prix ke itam i njege ndabid den fo we saqna prix ke parce que no poids léger ke 57 litres mbinu uyo kaaga a maya. Final fe oxe refna itam CFA bu Jaxaaw te na licence um te leyan Amara Gueye ten jangun na monument bu Ndianda dalan Babacar Sarr. Vraiment itam te ref poids léger ke te tegano ten itam ke refna naak tadik re'u taaga no poids léger ke fo ke refna itam 40 000. Oxe refna jeg na drapeau te ref itam CFA bu Jaxaaw a jeg a ñaat ɗik oxe refna itam monument Ndianda a jega naak. I ngar no poids lourd ke a nde'uyo au départ fe 11 nde'u départ fe oxe ando naye ten jangun te ref Modou Jam Thierry a gen Pointe Sarene ten jangun no xe refna itam Boy Faye. Boy Faye meke na Pikine a refa parcelle na Boy Faye a jangtun o xaaga itam a teg a ten naak ɓetik a re'u fo ke refna 60 000 oxe refna itam Modou Jam Thierry a jega itam naak tadik o refna Boy Faye a jega naak ke refna naak ɗik. Ndaa ke itam koy moƴna content ten refu ye prix ke ye da njangna naak o kiino kiin ten laamte leye yaa moofu maxey sooga jang naak wiin we laamtaxam me xawum leya den o kiin jom refum o kiin njom o refanga kiin njom ten refu ye anda ke refna njom ka ɗom i teg anga ka xupna keene sax i tegin kene refu ye rek vraiment in ka i njeema i letna xa ɓaya xe wiin we itam Aliou a ndamta in. Parce que tige fo xooxum itam felee. To itam vraiment sereer coté lene Aliou ka yaaco ɗoma trop na tamtale. I tamtale koy refe koy vraiment parce que a tamit ka may xa pasong. Conseil na tamit a fogu. Watini itam cooki na tamit a fogu. Leyo kiine xoti meeke na tamit a fogu. A tamit ka may xa pasong ten refu ye in moom i nget na xa ɓaya fop a ndamta in. Parce que mi ole leyma rek ga'a mi genuma Kalom na commune Ngayokhem a fogu. Commune Ngayokhem ne Fakacoom. O ndeɓ o ɓiy Soleŋ te leyele o ɓiy no maage Soleŋ de leyan Xali production ten na goorgoorluwa maaga a Fakacoom. A faka maaga Diom ye fo korite ke passer na. A xooy jemaxina maaga Diom. O xaaga ten refu maaga a Fakacoom kam commune Ngayokhem Xali production. Ibrahima. To waagongo ley ten refu ye commune ne fo xoxum ten manquer u com. To Ndiom ka ref facteur de développement à part arrondissement fe rek o ga'a com te ref kam Niakhar. Ten refu ye vraiment itam wiin we fada ndamitoyo promoteur ke a ndamita saate ke ande Ndiom ka ref facteur de développement. Aliou i ngidma fop parce que itam vraiment bes fa a refa bes fa ando naye bes fa mbelu re'u. Bes fa ando naye a may a pir a may a wiin a may ambiance. Parce que Ndiom ten refu ye o lem leya rek waaga fak Ndiom may xaalis mais itam fak Ndiom may xaalis fo wiin we njege neede mbug na kaaga taxe Ndiom a leyel. Parce que promoteur a waa faka ɓis mbir ne garna a waa jega ɓis. Oxe refna itam o kiin oxe na gima a waa jega ɓis oxe na faka a waa jega ɓis mais oxe refna amateur fe ke te jeg na no Ndiom ten refu ye a gara ɗega billet um a moof. A moof ten refu ye koy te xaada a content. A content ten refu ye a ga'anga ke ando naye ten refu Ndiom ana xaada ku te ɗeg na billet xana weecin. Ten refu itam oxu na faka Ndiom wara waago soorale a kene ande itam xalis fe a maya. Xalis fe a mayanga xana fag a neewanga xana fag. Mais satisfaction ka jeg sol no doomi adama. I ten refu rek vraiment in daal Aliou gidma mbine fop vraiment itam D-Media. D-Media a ngeen wa a paax a paax a paax a paax a paax na bes fe. Vraiment Sen TV vraiment a ngeen wa a paax a paax a paax na bes fe. I nga'a bes fe na ngenooruna. Kalom Dakar a goɗ'atira. I a goɗ'atira de ngotit meeke auto bo Ndiom a fag ay 4 heures presque ay 4 heures du matin. O ɓaato taal to auto meeke ɓaato gatit Dakar. Vraiment no élément ando naye ko leye meeke jala fo mbine refo fa in. Vraiment kaaga refa ka ando naye itam fierté fa mi yo. Content nam teen a paax a paax a paax. Jege itam kaate itam wiin we ñananeer na den. Parce que itam wiin we ñanana o yaal mbine. A ñaana itam wene njala meen. Parce que koy Aliou o kiin sereer ka lay o kiin xot ke fi'a paax bo jeg ponu. Ku fi'a paax a miñ rek xana gar. To adna ku ñoowa itam baño ngistal. Aliou yaa i ñaaƴa o leŋ mos e fooge meeke en 2024 xaye mbiya meeke émission des médias. Ten refu ye wiin we fata ɓeka a qel den ande adna roog ka sot an faak so xaay gar ka. O kiin we ñoxor o kiin roog waag ñoxor o kiin roog wa xañ o kiin. Ke doomi adama jeg ka kiin waag ke taaga dara. Ten refu ye wiin we fata ɓekta xel ande roog ka sot an faak so xaay gar ka. O kiino kiin avant o xona ke refna tag dof mbindeef waage wat to jeg kino. Far force xano jegin. Ten refu ye doomi adama toujours ma soorale yi ande ref fase bof ande ke kiino xe jeg ka oxey ɗo ɓay roog to kene ka jeg teen solo. Mais ko refa o mbiñ wiin we ñoxorang a njaxasang fo wiin we a leya ka ando naye den fa qoox den maitriser iran to kene ka may no jamano fe ndiiki to xana ɓek tel xel. Parce que ga'a diw nu te waag na to lalirang o ten moytuwi kaaga. To ga'a ke bakadoona on kiin o ndiko dutuño Aliou. To kiin doomi adama nangi soorale a o yengo eetanof. Toujours ma mu calculer waagi soorale a kene ande adna dara meen miñe. Mais ke i ndefna xaye roog ɓekiidu in meen mais ru roog a leyna xana fag xana fag to kiin waage dara. Ten refu ye o kiino kiin rek jego to kene a jega ten solo. Ten refu yitake vraiment ne gartiduma ngoor ke ngartido vraiment itam a ngenoor ten a ngenoor tam ten a jega ten solo a paax itam content nam ten a paax. Vraiment i content nam no fogole fop parce que itam um limanga rek waagamo juum. Mais o fog Kalom moom vraiment itam o fog adna um leyka ke xetna ma no wiin a koom o leŋ anta fudna ke xetna ma no prix itam prix ke inoor partout partout partout. Vraiment itam a refa ka ando naye jege ma prix ke inoor tidena wene ñoƴor mu calculer ona mbira inoor ma a fudid oxu leyoona te leye waagimo ñako gar bes fe wo parce que o kiin Njom refo oxu leyoona te leynge wo ko ñoowa cosaan to ko refo kiin Njom to kene itam ka jeg ten solo. Adna ñoowi ndigil rek ley axongo ten yenga xaana a ɗat ndigil koy ka yiixa to ka woota mais a miñ xana soɓidel mi kam leya toujours e ga'a roxane loxo ɓox xaye ñamala xaayu mbay Kalom lala mbay Kalom to maitriser mbay Kalom kam leya ye ke kiina waag na xas taam ten ref ngel na gen ma to ngel na gen ma jege mbina refna maaga leyanuma comme micro la to waagimo rok ma Kalom jege mbina waag na rok Kalom to waagimo rok ma simna koy a grand Bourmaye in a paax Bourmaye o waaga o grand in a refu ten vraiment xa grand xeene i njege ndabid den vraiment. Jege a keen ke da ngeer na ngeen wa in, a ngeen wa in, a conseiller a in, a ndamta in, i xa grand xe fop, parce que adna mat o kiin waago dara, o kiin we ref sans wiin we, ndaa koy itam ku waagoona ñoowa ñoowi fula rek. Fapes ka leyoogaame waasel bone waasel so waas xoxof ten bonu, te geena ma leyange o sutwanga baga o kiin yaawin ba xot ka jegeerona, moytu itam yaawa tig no kiin, ten refu ye deyɗuwi encore te ref o ñoow o fiya calcul kene rek Aliou xij kiro. I ten taxu simnaam fop, xaƴiim o leŋ, simnaam Mady Dieng koy a rokiida ndiiki o yaal Dionewar, simnaam itam vraiment Aliou Faye fa Thioune fo o mari Ngor ke ando naye vraiment Père Max Mbergane itam simna num, Père Max vraiment teno a bug a gara koom, Père Max Mbergane, parce que tena i fiya meeke emission Ndiomb, Père Max a xooya xam vraiment a bug a gar, mais expliquer an ma itam to ndigilo, parce que com ke koɓale ka yengel, i ka yengel, to itam o warta nga to mbiño feetola a war o ret no Njom feetola, bugo ref itam no Njom bo 2 heures 3 heures du matin ka yaac ka ɗom tig, mais Père Max Mbergane parce que Njom ne mi Dakar a geenu a meen a keen cek, to Njom naaga moƴ u ɗom tig, parce que Njom naaga moƴ xup u coow, ten xup u coow, to i nga'a Njom na naate genoor una, a geen wan a ngooyan a njeem ku refna te leya dene ne'iim sax Mbaye a jala Sen TV, im jala Sen TV, mais Mbaye jalogange Sen TV sax ret kiim no Njom na refna Njom ne Mbaye to Mbaye a jala Sen TV, kaaga o kiinoxe waagunga lol ten, te ref ka ando naye itam oxa nawuma yo te ref Père Max Mbergane, anda ke nawtan ma ka jegu a ref o kiin ndigil nax ke o kiin, to ga'a o doomi adama Aliou kene ɓantanga o kiin rek wamo miñ fo wo, adna jege naxir, adna ñoowi ndigil leyi ndigil fi ndigil, o kiino kiin retane kiin nden o kiino kiin ko saq mbinof ku ñoowa ñoowi ke refna réalité fo ndigil ne, ndigil ten falaku to ten adwu, to kene ka jeg ke ando naye ka jeg solo, mais jamano fe ndiiki koy Mbaye neewanga doole mbala Mbaye fi ten ref theme fe in rek Mbaye fokatit kaan, to ke Mbaye ka o kooro leŋ ka leyame o retanga o mbiñ te o kooro xene ka ɗom tig ndami kooro xaaga, parce que a jega ka ta faña. I jokonjal ayca xoola, jokonjal a paax. 23h59 Mbaye, i mba ndeef maaga sax asoor na ref keer na bo cey comme waxtu ina faga tak. I aca simna fop rek vraiment itam Aliou mene koy simna fop xaƴiim o leŋ, Lamine TV itam fogaame a nano o anderanga nana gonum Lamine vraiment a ref oxa ando naye ndeɓanong ino teno ka waja programme dimanche fo tening me refna saate um Koɓongoy, vraiment ten itam a ref o kiino xa ando naye o ndeɓanong oxa ando naye yaate garit na Ndiomb ne bo ndiik itam o xolal ta xoxum, a ref o ndeɓanong in feno vraiment ye Ndiomb ne waajel rek journal fe te fi'a journal du Mbapat a leya maaga a seede am a seede fa njegu solo, te refe vraiment ten itam Lamine TV Vasal, Lamine TV Vasal a ref xa caaƴ axa ando naye vraiment xaye no TV ke a jega keen ka de jalna teen, parce que mayu a saɗa ɗatale à cause de ten, to kene itam a jega teen solo, fan sokolo Mbaye Lobit oxey ngoyta dimanche a kar ndax roog fa jam, i simna fop i ngaƴe o leŋ, jaajëf. Jokonjal. Zik FM. Jokonjal a paax Mbaye Kalom Diouf o yaal Kalom, jokonjal a paax o fog sereer yaag nu nananga kene ande a soora fada ndaa koy a soor na ref keer na bo cey te reɗ'u émission kam ɓasil meeke na Zik FM 89.7, ngidim fop njok fop a njal, ngidim to waasnu fop we ngoyitna to ndaawe, ndaa itam numtu moƴo ngidma a paax itam we nan gilwooguna, ngidim a paax itam we andoona yee a ndaawa ndok itam no ɓaak ole, a felanga roog o yaal bo tening fe na gara, xeɗan roog o yaal a maadnoorna in, roog a mucla in no saytaane moƴta pexey ka no fañ wa mbeeto mbeet, a gaya in a gay ɓasil ne mbindo koɓo bo i ndako nget meen tening a karna jam fo salam to o leŋ a faño guutin, jam fo xiiwal o fogole o yeng jam bo tening a kar, a felanga roog o yaal, alhamdoulilah. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar.